Já, eftir kynningu innbyrðis á milli þáttakenda þá hefjum við fundinn klukkan 10 á því að setja fram þau gildi sem að raunverulega fyrstu hver og einn telur mikilvægt að einkenni Ísland framtíðarinnar og sem síðan verður unnið úr þannig að það verði sameiginleg gildi. Og það eru hlutir eins og sem við þekkjum eins og jafnræði eða gagnsæi eða frelsi eða þess háttar hlutir sem að við raunverulega erum að setja fram til þess að gefa til kynna hvaða svona lífssýn þarf að vera að baki samfélaginu. Því lýkur síðan klukkan 11 og þá hefst vinna við að setja fram svona, við getum kallað myndbroti eða þætti í framtíðarsýn. Það er að segja hvað er það sem við teljum að eiga einkenna framtíð Íslands, hvaða eins og til dæmis viljum við öflugt menntakerfi, viljum við að það sé stutt við nýsköpun á Íslandi, viljum við að heilbrigðiskerfið sé með einhverjum tilteknum hætti og það eru svona þessir svona þættir sem að skapa þennan draum sem að við viljum sjá fyrir okkur. Og enn og aftur að þá er unnið með það í hádeginu og það er unnið með það þannig að þetta eru lík atriði sem að lúta líkum hlutum, þannig að við sjáum úr þessu ákveðin svona þemu sem við köllum, sem að gæti verið atvinnulíf, það gæti verið velferðarkerfi, það gæti verið menntakerfi og svo framvegis. Og þetta eru svona megin flokkar sem að síðan er unnið áfram með til þess að skerpa á raunverulega þeim svona megin áherslum sem að við teljum að séu mikilvægar til þess að efla þessa flokka, þessa málaflokka eða þemu eins og við köllum það. Og þá er í raun og veru verið að taka þá punkta sem komu milli 11 og 12 eða það fram að hádegi og unnið með þá áfram milli klukkan svona cirka 1 til 2. Og klukkan 2 þá er breyting sem að felst í því að við söfnum fólki saman hvert þema með þau atriði sem að lúta að því þema og notum það sem eftir er fundarins til þess að samræma þá punkta sem komu fram vegna þess að það er oft svipaðir og sömu punktar og að svona enda með ákveðna niðurstöðu sem að eru megin áherslur að baki þessu tilteknu þema. Þetta er svona vinnugangurinn eins og hann er í grófum dráttum. Og síðan er unnið með þær niðurstöður annars vegar til þess að skýra frá svona heildarniðurstöðu fundarins svona í mjög grófum dráttum en hins vegar sem er ekki síður mikilvægt að öll þessi atriði og það er engu fleygt, öll þau atriði sem að þáttakendur setja fram, þau eru skráð í sérstakan gagnagrunn og flokkuð með þeim hætti sem að gerist á fundinum og gerð aðgengileg fyrir hvern þann sem vill nýta sér það í framhaldinu.